sekarang saya bakal masak masakan. Kita keluar dulu. Oke, sekarang kita bakal buatkannya untuk sapinya, Momo. Ini ada bla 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 spesial lah. Kita udah sekarang happy Bibo. Saya video mas. Hai kawan-kawan. Kali ini aku bangga jadi anak Katolik. Aku kasih berdoa untuk teman. Aku kan tugas kasih berjemaah untuk teman. Korban kesaksian akan kulakukan. Aku bangga jadi anak Katolik. Kasih berdoa untuk teman. Oke, sudah jadi. Aku bangga jadi anak Katolik. Penuh kasih berdoa untuk teman. Penuh kasih berdoa untuk teman. Korban kesaksian akan kulakukan. Bangga menjadi anak Katolik. Bangga jadi anak Katolik. Kesaksian akan kulakukan. Kita rame-rame. Oke. Ada kakak, mama, aku, kakakku, Bisma sama Om Han. Oh lupa saya. Aku bangga jadi anak Katolik. Berdoa untuk teman. Kasih doa teman. Korban kesaksian akan kulakukan. Bangga jadi anak Katolik. Belum. Bangga jadi anak. Loh, kok nggak manggang? Gak usah. Bangga jadi anak Katolik. Kurban kesaksian akan saya lakukan. Kurban kesaksian. Apa? Itu ngapain seorang? Gak tahu. Kurban kesaksian akan. Oh, saus terbaru warnanya kuning. Kurban kesaksian akan dilakukan. Bangga jadi anak Katolik. Bangga jadi anak Katolik. Bangga jadi anak Katolik. Kurban kesaksian akan kulakukan. Sekarang guys, kita lagi mau nyuapin lah, ngasih makan. Kan sapi kan nggak tahu cara makan gimana. Oke. Sekarang udah deh kan ini kayaknya udah penuh jadi aku. Ya, udah deh aku mau keluar dulu ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Nanti kalau aku udah sampai rumah, aku bakal lanjutin lagi. Dadah. Cuci piring, ambil duit, lalu bersihkan. Bersih. Makannya wangnya jorok ya. Bersih. Oke guys. Emang kilat. Sekarang aku selesai dulu ya, karena nanti habis ini aku mau makan dulu. Dadah, jangan lupa. Pikiranmu mangan.
Oh bentar, mau makan. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Kalau kalian suka game ini, jangan lupa download di Play Store ya. Caranya kalian ketik restoran 3 nanti kamu langsung pencet kalau ada gambarnya restoran 3. Habis itu nanti kita install deh. Kalau udah kita tunggu. Kalau udah kalian pencet apalah yang buat bikin video itu biar dapat banyak duitnya, oke? Jangan lupa subscribe.